Былырыын Кэбээйи улууһун кыраайы үөрэтэр музейа улуус дьаһалтата поэт, прозаик, драматург Тимофей Егорович Сметанин 100 сааһын көрсө 5 сыллаах үлэ былаан ылыммыттара. Ол чэрчитинэн бу сааскыттан ыла суруйааччыга аналлаах музей балаҕан тутуутун норуот күүһүнэн саҕалыырга диэн быһаарыныыны ылыммыттара. Үлэ саас маай бырааһынньыгар тэрилтэлэр тахсан балаҕан музей маһын хатырыктааһыныгар субуотунньуктаабыттара. Онтон бу сайын телемарафонтан киирбит харчынан истиэнэ маһын хайыттарбыттара, кумах килэттэрбиттэрэ. Күһүҥҥү кураан күннэр баттаһа тэрилтэ үлэһиттэрэ икки күнү сиэртибэлээн туран суруйааччы Тимофей Егорович Сметаниҥҥа аналлаах балаҕан музей баҕаналарын түһэриигэ, акылаатын уурууга үлэлээтилэр. Балаҕан музей көҥдөйө ан сайын тутуллуохтаах. Тэрилтэлэр бу дьыалаҕа кыттыылара олус үчүгэй диэххэ наада, бэлиэтиэххэ наада. Уонна оттон мин бэйэм манан туһанан этиэхпин баҕарабын. Бу үтүө дьыалаттан бу биһи комиссаннарбыт бэйэлэрин кыһамай кылааттарын киллэрэллэрэ буоллар, бу үлэттэн туора туран хаалбаттара буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Онон биһи оттон ытык дьоннорбутун үйэтитэр бу билиҥҥи көлүөнэ иэспит буолар уонна чиэспит, суобаспыт буолар. Акылаат түһүүтүгэр маастарынан олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыбатын Заречнай филиалыттан Афанасий Никифоров сылдьар. Кини кэпсииринэн балаҕан музей уопсай иэнэ 19-таах балайда кэҥэс тутуу дьэндэйиэхтээх. Өскөтүн тас оҥоһуутугар материал тиийэр чинчилээх буоллаҕына, ис оҥоһуутугар эбии үп-харчы хомуллуон наада. Үрүмтүк бириэмэҕэ субботнигынан эрэ бу кыайдахпытына туохтуубут. Холобур нэдиэлэҕэ нэдиэлэ ортотугар игин холо хаамыылаах. Субуотаҕа бүлгэтэ син биир дьон сынньаналлар. Эһиил онтон кына кыналар. Нэдиэлэ тэрилтэннэн дьон биэри туталлара буоллар. Олох да босхо тутуллан хаалыахтаах буолла. Билигин улуус кыраайы үөрэтэр музейын иһигэр суруйааччы Тимофей Егорович Сметаниҥҥа анаан кыра муннук үлэлиир. Киниэхэ анаан туспа музей балаҕан тутулларын өйөөн тэрилтэлэр бүттүүн субуотунньугунан көмөлөөн үтүө киһи аатын үйэтитэр тутууну үлэҕэ киллэрбит киһи диэн эрэллээхтэр. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениетэ, Кэбээйи.